Так, jigitler, bárshege assalawma áleykum jáne bir márte. Что там, bolamız ba? Kesh jarıq. Dala jarıq, jigitler. Kórisip qalǵanıma sizlerden quwanıshlıman. Ne qılıp atırsızlar? Qalay jatıp keldińler me, aman? Как, bizde shıǵıp atır, jigitler, qayta. Так, tayınbız ǵoy pragqa, ya, jigitler. Al, kesh bolsa, jigitler, qızıq emes dep basladım. Endi aldında barǵan sonıń menen birge. Tak, neshe? Top 1, jigitler, aytılǵanday 50 000 som. Kettik pe startqa? Bizde tayın bolsańızlar boldı. Boldı. Kettik pe? Aston Martin qansha boldı? 880 bolsa, az alıp úlgergenler boladı, jigitler, alıp, azanǵa deyin alıp úlgerdińler. Kettik pe? Давайте, jigitler. Prag 17 bar ma? Ket, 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 ket. Ne jiberemiz, jigitler? Давай, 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 давай. Да, да, jigitler, búgin tek aqırǵı soraw. 880 000 som. Erteńnen baslap minimum 150 dollarǵa shekem kóterip ketedi, jigitler. Да, bir jıllıq ещё titul alasızlar. Titul, titul. Easy. Aha, jigitler, kettik pe? Al, toǵız adam, jigitler. Boldı, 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 boldı. Men, Barik, bratan, óziń aytıp ber. Qırılıp qalmayıq. Bilemen ǵoy, bilemen ǵoy, bratan. Так, modeller ornı пустой, bizlerge modeller kerek, давайте, qaraqalpaq tilin kóteremen degen titller bar ma? Jańa jigitler, strim úzilip qalıw sebebi, menimshe, drayver ete tuwrı kelmegen. Drayverdiń de túri boladı, игровой, studiya ushın. Geymerskiy hár dayım hám kúshli bola bermeydi, eger. Geymerskiy de qoyǵan ba, что-то. Давайте, jigitler, layklardı gúmbirletip taslayıq, ya? Al, kettik. Ózim ashıp beremen. Ózim ashıp beremen, ózim ashıp beremen. Mine. Mine. Erangel, e? Erangel, Erangel. Сразу baslaymız ba? Balalar jıynalsın ba ele? Dawıs barıp tur ma? Да. Boldı. Aha. Top 1 MVP, 50 000 som, jigitler. Salıp bermedi ǵoy. Ha, gruppaǵa adam qosıp qaldılar ma, jigitler? Azǵana sabır etip turıń, salıp beremen. Что-то strimdi bir bále qılıp alayıq búgin. Tuwrı ma, jigitler? Strimdi bir bále qılıp alayıq. Strimdi, хотя búgin islesek strim, хотя eki kún dem alıp kettik pe, ne bolıp ketti? Arqayın qosa berińler, дальше qosa berińler, jigitler. Skrinshot, hesh kimniń bazası óshirilip atqan joq. Именно kim menen esaplassam, sol menen, sonıńkin óshirip atqan bazasın bolǵanı. Hesh kimnikin óshirip atqan joq, jigitler. Hesh kim joq ortada, именно ózimnen basqa. Смело maǵan jiberip boladı. Biraq, onay kete bermeń, jigitler. Qandı iship qoydıńız. Дальше qosa bermeysizler me, jigitler? Taslap qoya beriń skrinshottı. Ey, ózińizdiń ornıńızda kóriń meni. Qanday, qaytse. Так, dawısım bar. Endi barıp, toshte dawıs joq dep aytpaysızlar ma, Erban? Men awzım tınbaydı ǵoy, bilesizler ǵoy. Dawıs joq, dawıs joq dep, ya, jigitler. Qashan baslanadı, jigitler? Waqıt jazılǵan ǵoy, eba. Tolıq waqıt taslap beresiz. 22:36, 4 minut waqıt qaldı, jigitler, 4 minut. 4 minut qaldı. Так, jigitler, waqıt boldı. Давайте, давайте, kettik. Dawıs bar ǵoy? Endi sóylemey qaldım ǵoy, jigitler. Нормально, нормально, это dawıs, ya. Так, dawısım bar turıptı. Barlıǵı нормально. 81 игрок, ебать, пизде, jigitler. Чё там, е? Ne bolıp ketti mına? Qazan basım ózi. Basılǵan. 1337, NKS, 95, KR, SEP, 1337. Aha, bári bar, á? 83, tola ma, tolmay ma? Tak. Kettik, ya. Kettik, kettik, ya. 86. Úlgeremen dep atqanlar bar ma, jigitler? Davayte, basıń, basıń. Nolden eshkim joq ǵoy, ya? Молодец. Ya. Skromnıy bir jigitler ma deymen, barlıǵı. Qızlar da bar ma? Начать подготовка. Подготовки, подготовки. Qara, jigitler. Basınan endi turǵan waqıtta kirip qalıp úlgerip qoyadı. Sonıń ushın, это, hesh kimde gúman bolmaw ushın, qoyıp turıń. Даже men qasımda hám hesh kim joq, jigitler. Men ózim bir ózim qurıp, bir ózim qurıp qoyman. Mine, это наблюдениede men ózim jalǵız. Halal oyın dey ma? Давайте top kóremiz sizlerden, ya? Нормально, топовый oyınlar kóremiz sizlerden, jigitler. Tak, kettik al. Fanatıńman de, fatıńman de. Farik janım deydi ǵoy, eba. Davay, davay. Eba. Ay, adamlar da jigitler. 25 komanda, 86 igrok. Al, bárshege áwmet. Yar bolsın. Так, bizde fayt kóreyik. Saspop, Graf, fayt kórip sıyaqlı. MRX, PN, PKS. Nok. Aqırǵı úmit. Joko. O. Minus. KN. FT, NKS, KKS. KN emes, KX pa sol? KX. Taza komanda edi. Taza komanda yurtlar payda bolıptı. Al. Pochinki, mine, Pochinki. 19 komanda, 58 igrok. Уже 30 igrogımız ayırılıp qaldıq. Sebebi bizde de Qaraqalpaqstan igrokları hár dayım fayt kórsetpekten sharshamaydı. Priz какой? Priz какой deytindey priz bolatır, jigitler, úyrenip bolsam, hár bir match ushın, jigitler. Ебать. Что там, что там? Qaraqalpaq bolıp nege olay jazasızlar, jigitler? Orıssha jazasızlar, hayran qalıp. Bir-eki awız orıssha úyrenip alıp jiberesańızlar. O, mına jaqta fight boldı, jigitler. Ana, óship janıp tura beredi, ólip qalǵan adamlar ne? Так, 95 regen. 7. Как 18-komandaǵa aytsaq, qısqartıp aytsaq, давай. Hunter, Semchik pa, qalay? SMMchik, aha. Hunter, SMMchik. Barlıǵı bar. Так. Hunter, komandalar islep qoyshı, бля. Qashıp ketti anaw. Beka. Beka, qaylardasań? Kimler menen? 95 region. Islam. Yes. Rembo. KR komandası, 1337 de bar. Sam degen komanda qanday ol? Upa deydi. Kolya tut. Kolya sol jerde tur ǵoy. Murat. 10FT komandası jaqınlasıp keliwde. Murat alıwǵa tayın ba? Ótiw kerek ǵoy, ótiw kerek ǵoy fightqa. Sezdi. Okey, серьёзно sezbey qaldım. Bir full squad. Murat bolsa qıymıldamay jatıwda. Eba, XS, konteyner bári minus. VCF penen 95 region. 95. King, Karlo, Stolnik, Kriminal, Jasik, Grizi, Psi. Jasik aqırǵı úmit. VCF Esport ruwxlarınan. Qash. Sultan. Aha. King hám de Kriminal. Aw, yaǵnıy báribir 95 oynap atırıptı ǵoy. Dawıs esti, Pro Inferno, King Nurbek, Kazak Sila. SMS region gruppanı qarsı fightqa kirisiw kerek. Qáte, házir kirip kelse, keyin kesh boladı dep. Qoysın, ba? Ras, Razın. 1337. Ekinshi frag, qanday? Ekinshi frag. Ekinshi karta deydi. Iza TV. R, mine. Ya, mına keldi. Mınanday ólip qalsańız, kótińiz ashıydı, jigitler, ya. Bolmaydı anaw. Al, 25-komanda, qańǵılaslar, keldi. Legend hám de VIP birdeńe degen. VIP Madara, VIP Madara degen yurtta bar eken. Ya, kim utadı eken, ya? 11 komanda jigitler. Panter. Shaq, Miramar kartası ma? Strimde ещё Premier ekinde otırıp tıǵılıp otırǵan. Qalay ketti o? Fortnite oynaymız, jigitler. PG, это Patr Gaming ǵoy da. Bilmey qalıp ketip qoydım. Sel. Dedim, balalardıń faytı, faytı da, jigitler, ya. Eba, alıp bere almay qaldım sonda ba? Neshe karta, jigitler, bilmeymen. Sizler bar bolsańızlar, kete beremiz до конца. Sizler barsızlar ba? Barmız ǵoy dep, jigitler, ya? Kórsetip qoyıńlar. Ya, ne tur ǵoy? Opa. Madara jalǵız qaldı. Full squadqa qarsı. Ruxsat emes. Degenmen. háreket etiw kerek bul jaqta. Oń jaqtan bolsa Farik keliwde. Farik. Ne? Komanda kapitanı. Bu jaqtan ólip qoydım. Bizlerdiń balalar degen, eba, sen neshewiń zvonok etip, neshew men uyıqlap atqan jerimnen turǵızǵan, bilmeyseń ǵoy. Eba, kes, kes. Uyıqlap atqan jerimnen strim qattım, strim. Sonday balalar, bizlerdiń balalar degen, вот. Просто bir sebep qoy. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum. Durıs kete almay atqanımdı biledi, sonday hám. Братан, не тормози dep, ha? Yaǵnıy, solar. Sen isley ber, biz поддержка qılamız dep, ha? Balalardıń ózleri kelip tur ǵoy. Sonı dep. Raxmet, jigitler, bárshege. Ayırmasa, juwap bere almay atırman, ha? Keshirińler. Most, yaǵnıy, kórsetpey Amerikada. Ну, maǵan da jaǵadı, jigitler, sizler oynaǵanıńızda alıp barmaq. Ekinshi frag qanday? Ekinshi frag Shiramar, jigitler. Solay, solay, ózlerimiz bir-birimizge info berip, поддержка bolıp otırıńlar, á? Sóylesip, jigitler. Birew-birewimiz benen qırılmańlar, jigitler. Erteń máselen, basqa jaqtan birge islep alayıq ta. Sizler oyın jaǵınan ózińiz, ózińiz поддержка bolıwıńız kerek, jigitler. Men bizde sizlerge járdem bere almayman. Abıroy sizlerdiki. Ебать, Хантер, молодец. О, Muhammad Aziz, чё там? Atı ózgerip ketipti ǵoy, iPhone. Qádimi ǵoy sen. Eń birinshi, eń birinshilerden поддержка qılıp atqan Muhammad Aziz depti. Ózbek aǵayin. Чё там, чё там, Muhammad Aziz? Aka, tábirikleymen. iPhone aldıń ba? Ey, bay. Bolmasın, bolmasın. Miramar ma? Shiramar, jigitler, ekinshi karta Shiramar. Al, ekinshi komanda. Komandalarda поддержка bar. Leo, Islam, Xanterlerden Tentek. Tentek. Axa, mına jaqta bári minus. Eń главный fight usı jerde bolatuǵın sıyaqlı, jigitler. iPhone 11, oń, oń, oń. iPhone 11 de jaqsı turıptı, 60-ta. Qáte qılıp atırman. 100 alıp qoyamız da, jigitler, alam. Uslap qoyıńlar, á. Tak. Ебать. 640 dollarǵa? Yaǵo. Júregim awırıydı onday qızlardı esitsem, jetedi. Sonic. Kir endi, usı matchqa kir, 50 000 som utıp al, hár match ushın. Давай, ket, ket. Давайте, layklardı gúmbirlep taslayıq, jigitler. Yarım tún bolıwına qaramastan, qanshelli aktiv bolsańlar, sonshelli layk boladı, jigitler. Raxmet, raxmet. Marker. Sonik. Eba, ketip qaldı, ketip qaldı Sonik. Tentek, tentekler tutıp berejaq. Qareke, Sila. Ruslan. Boldı, boldı, basa ber. Oy, удачи. Livik Nusada nege bolmaydı? Jigitler, Livik Nusa это turnirde Livik Nusa degen kartalar bolmaydı, jigitler. Ya, jigitler, Erangel emes, Miramar boladı. Ekinshi karta. Miramar, joqlar, tartıp qoyıńlar. Miramar kartası ekinshi. Tentek. Boldı, boldı, top bir ma? Davay, davay. Awaz, dawıs esitilmey atır dey ma? Qoyısh be. Dawıs barıp tur ǵoy, jigitler. Qoyısh, eba. Normal emes pe dawıs? Mikrofondı aldıma qoyayınshı, stop. Tınıq esitilsin solda. Normalniy ma? Normalniy ma, jigitler? Dawıs bar shıǵar. Davay, davay, layklardı gúmbirletip taslayıq, jigitler. Ha, dek, davay, davay. Match. Tórtke tórt, jigitler. Full. Ruslan, aleykum sila. Karimov birinshi baslap berejaq. Tórtke tórt, olar sanı 13. Meni taslap ket. Anton, Farik, Tilew, Ruslan, Islam, Tetek, Sila. Farik, Nukus Family de bar. Mına komanda altı kill, mına komanda toǵız kill. Islam. Tentek. Qızıq oyın kórip jatırmız, jigitler. Al, komanda kapitanı ne istedi? Farik. Qáte qılıwǵa haqısı joq eki komandanıń. Biraq bizde bir komanda kemshin boladı. Kórip turıpsızlar ǵoy, jigitler. Islam Karimov, Tentek, Tilewov. Kim MVP aldı? Tentek, Tilewov. Máselen, Tentekti alıp ketken bolıwı múmkin, ana MVPǵa qarap, jigitler. Ay, uronǵa qarap, vizualnıy háreket, bárine qarap. Tentek alıp ketken bolıwı da múmkin ǵoy. Короче, anıq skrinshotlar menen háykeldi kim qoydı? MVPnı alǵan adam skrinshot menen taslap berse, tezirek túsedi aqshası. Esińizde bolsın, jigitler, á? Eshte bola ma? Boladı, jigitler, давайте. Bárimiz birge, qáne, bárimiz YouTubeqa óttik ǵoy. Давайте, 100 layk qılıp taslayıq, jigitler. Easy emes pe? Ekinshi matchtı sozbaymız, jigitler. Men rezultat esitip bolaman degenshe, давайте. Layklardı bir kún bóleteyik, 100 layk. Kettik pe? Bárimiz bir-birgemiz be, jigitler? Waqıt kelgen joq pa? Kesh bolsa hám, búgingi nátiyjeni normalnıy qılıp qoyayıq, jigitler. Keyingi matchta jáne 50 mıń somnan boladı, jigitler, MVP ushın. Давайте, kettik, erterek start jibereyik, sozbay. 100 layk qılayıq. Dáp, taǵı boladı, Miramar kartası, tayın turıńlar, jigitler. Islam Karimov, Tentek, Tilewov. 16 kill, men top 1. Ruslan, Sila, Farik, Anton, 7 kill. Focus Family, top 2de. Strah, Hurricane, Qaraqalpaq, Murat top 3te, 0 kill. Eba, 0 kill menen úshinshi orın alıwǵa boladı eken. 4 kill, KS. Nege 0 kill, jigitler, bul Qaraqalpaqtıń tagı, Qaraqalpaqstan turnir ushın tayarlıq. Killsiz bul jerge de jetkeni múmkin emes edi ǵoy. Múmkin ǵoy, 4 kill menen tórtinshi orında. KS, Qaraqalpaq Kingstar komanda, 95 region. Wa, 5 kill. Besinshi orında. Killnıń SMMC Hunter 0 kill, top 6, top 7 Pro Inferno, Nurbek, Kazak Sila 2 kill. Top 7. Legend 95, Bayram, Madar, Samuray 95, 3 kill, top 8de, top 9da Warcraft, Jake, Skill, X, okey. Uguay ma? Uguay ma? Top 9da. 9 kill. Aha, SM Muxa, Sola, Roma, Rembo, Kola Tut, 0 kill, top 11de, Ero, 6 1, Easy, Ruxlar, Atabek, Anvar, Pirat, 5 kill, top 11de, top 12de bolsa, 13, 17 ruxlardan Prozen, Jaydar, Konor, Beka, 4 kill, top 13te bolsa, Unity, Fantaziya, Alixanbek, Unity, Unity, Ruxlar, yaǵnıy Boom, Viktor, 7 kill. Top 14te bolsa, Dayı, Crazy, Borzi, Boris, 2 kill. Yusef Sports, 0 kill. Top 15te, top 16 bolsa, 95 region, 2 kill. Top 17de Arka, Samas, X, Slavly Boy, 3 kill. Aha, Major, Marko, 3 kill. CWJ ruxları. Dilbek, Nitro, Salawat, TDM, Rage, 0 kill. Endi oyında jaqsılap oyın shıǵıp qalar. Qollap otıramız. MX ruxları 0 kill, top 20da Hunterler 3 kill. Top 22de One Way ruxları 0. Top 23te 1 kill Polattan, Alfa ruxları 1 kill. Top 3te TT 0 kill. TT alıp qaptı ǵoy killlerdi. Besinshi orında. Islam, Naqıl Karimov, Tentek hám de Tilewov. 16 kill, top 1. Qutlaymız. 61 layk, jigitler, от души, давайте, kettik. Ne boladı? Сразу skrinshot taslaysızlar, top 1 alǵanlar. Да, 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 kesh bolıp ketti, jigitler. Biraq, но, sizlerdiń janıp turǵan waqtıńız sonday. Obedte uyıqlap alǵan shıǵarsızlar bárińiz. Ne isteseńizler, uyıqlaw kerek. Erteń obedte qılaman, jigitler, strim, Quday qálese. Tayınsızlar ma? Хотя TDM oynaymız. Báribir eshteńe qılmaysızlar ǵoy, jigitler. Да? TDM, это ózimiz, ózimiz, jigitler. Utqan komanda oynay beretin qılıp TDM qılamız ba? Teklerińizdi birdey qılsańızlar, sol shıǵadı. Erteń obedte TDM qılamız ba, jigitler? Maqullaysızlar ma? Так. Kettik, 70 layk, jigitler. Layklar basamız, da, layk basamız, jigitler. Kettik, 70 layk, jigitler. Jetedi sol. Kettik pe? 64, wow qoysa. Wow, wowdı ne isteymiz, jigitler, ózi? O, neshe adam oynaydı? Wowdı 16 adam oynaydı bizlerde. Это 100ge tayın bolıwǵa tayın. Sirá, aǵayinler, jaqınlarına ayttı bári. Kettik pe? Matchqa, jigitler. Biraq. Чё там, чё там, чё там, jigitler? Layk óspey atır ǵoy. Давайте призовой, это, jigitler, sizler bar ekenińizdi bildiriw ushın ǵoy. Da, reakciyada basa bergen jigitler kelip turıptı. От души. Чё за, чё за, jigitler? Чё за? Давайте birigiw kerek ǵoy, jigitler. Erteń men awzım toltırıp aytaman ǵoy, erteń mınanday. Basqa da strimler birge strim qılǵan waqıtta. Bizlerdiki ayırıp taslaydı, keliń birge strim qılamız dep, jigitler. Dedim balalar. Qáne, reakciya kóreyik, jigitler, sizlerden. Házir. Давай, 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 71. Kettik, 80 layk, jigitler. Удачи, Ritma, raxmet, jigitler, от души. Oy, давай, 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 bir ketińler, jigitler. Уже men ana. Ayaǵı, jigitler, wow oynay almaymız. Barlıq adam qarap otırıp. Ya da, jigitler, kettik, kettik, kettik. Kettik, kettik, 80 layk, jigitler, jetedi. Уже birinshi matchtıń sıylıǵı berip boldım, jigitler. Да, да, Prag oynaydı, jigitler, nege oynamaydı eken? Miramar kartası, kettik pe, jigitler? Nege oynamaymız? Давай, kettik. Mine. Dam, dam, dari, dam, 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 dari, dam, dari, dam. Tak. Hesh kim shaqırmaymız, tek druzya qabıllap qoyamız balalardıń barlıǵın. Yaq, bolmaydı, Prag, Prag bolmaydı. Jigitler, Prag oynap atırmız ǵoy mında. Ne qılasızlar, uyıqlap atırsızlar ba? Sharshaǵansızlar ǵoy. Ne bolıp ketti? Kirse eken, bilmeymen, jigitler. Bilmeymen ǵoy. Maǵan qızıq emes, jigitler. Kim kirgizse boladı deydi. Sıylıǵın alsın, boldı. Tak, kettik, kettik. Tak. Muhammed, чё там? Sıylıq qanday? Sıylıq? Давайте kiriń. Turıń, jigitler. Odan keyin sıylıq erte, odan da kóp boladı. Házirshe 50 000 som. Sonday bolıp qaldı, jigitler. Да, да. Kiremiz, kiremiz, jigitler. MVP da Yuruka, jigitler. Да, jigitler, endi arasında bir поддержка bolsın, ya. А так, YouTubeqa layk basıp degende, ya, qarap otırmay, qollap. Да, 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 bilemiz, jigitler. Aha. Нормально, да? 50 игра. 6 minut qaldı. Ne qayǵılı bastı mınaw? Mına qosıq shıǵıptı sizlerge. Ózi avtomattıń dawısın esitilmeydi ǵoy, jigitler. Sol gezde men sóylemey turıwım kerekpen. 57. Atın taslap beremen házir. Давай, давай, sozaman, jigitler, kiriń, давайте. Qayaqta bar, ya, jigitler, ya, sirá tolıp qala beretin prak, это, ya, qaraqalpaqsha prak. Basqa jaqlarda joq qoy, eba. Jazdım ǵoy, jigitler, mındaǵı. Jazdım ǵoy. Haw, haw, jigitler, haw, barman ǵoy. Tak, kire bersin, jigitler. Baslayıq ǵoy deydi ǵoy. Aw, waqıt bar ǵoy ele. Ne qılıp otırsızlar, jigitler? Ózińiz kirip alıp baslay beresizler, á? Adam az bolǵanı kerek ǵoy sizlerge, á? Epa. Wake up, tur ornıńnan degen qosıq. Qosılıń, qosılıń. 2 minut qaldı, jigitler, 2 minut. Waqıt boldı. Kettik pe? Pofig bizge. Давайте, kettik. Так, jigitler, чё там, kettik pe matchqa? Так, ayıp bolsın, jigitler. Original taslap beremen ózim kanalǵa, jigitler. Al, endi. Donat dedi 100% bolıp qalıptı ǵoy. Taslay berseńizler boladı dep qoydı, типа. Так, 76 игрок. Нормально это, jigitler. Aqa. Senator ne уже? Aqsha kerek bolıp qalǵan ǵoy, a? Ózi bılayınsha sorasań beremen ǵoy, senator, ne isteyin dep ediń? A? Ne isteyin dep ediń, ne isteyin dep ediń? Tak. Kettik pe? Waqıt boldı ǵoy, jigitler, endi. Удачи, удачи, jigitler. Bárshe kómek. Давайте, layklardan basıp tastayıq gúmbirletip. Go, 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 go. Da, da, kettik, jigitler. A, jigitler, Telegram ayta bot isley beredi, ózińiz arqayın sanap isley berseńizler boladı. Ya, al. A, skin joq qusaydı mınaw, biraq mende ǵana kórsetpey turǵan shıǵar. Так. Matchqa qaytamız. Jep. Al. Aha. Tak. Oy, sheba. Berman. Talǵayt. Islam. Как bir komanda, full squad. Usı jerde. Banan, Qos, Qazar, Aurus, Lukas, Aurus, Jamalov, Heron, Lovely Boy, Islam. Ебать! Heron uyıqtap atır. Islam. No. Qırǵın bar ǵoy. Minus. Братва, Хан, заебись, тип-топ, панда. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? Bas Xazar, Kamalov, Lukas, Banan. 5 kill. XS oyınnan shıqtı bul jerde. Ha, dawıs qalay, jigitler? Dawıs baqlap ótseńizler, jigitler. Dawıslıǵına men til baylıǵım emes, jigitler. Tak, tak, tak. Tak, erteń kúndiz de boladı, jigitler, sizden oda berse. Ya. Lukas qansha háreket etse de, aldında komandası podarka emes. Aha, killin aldı. 6 kill. Bratva komandasında eki igrok qalıwda. Bir igrok. Da, shetlenip qalǵan igroklerge jalǵız. Sonday podarka igrok joq, bratva, komanda igroklar ishinde de. Biziń komanda ne bolıp atır? Mında siziń komandańız, pardon. E, jańa oynap atır ǵoy, bratan, ne bolıp qaldı? Tip-top, óziń emes pe? Minus. Al, óz Lukas, jamalap, qay jaqtan keldi? Ádilbek. Ha, boldı, boldı. Túsindim seni. Qásen. E, Azo, Tiger Kingdom. Házir sen mına nege, sol mına eki akkaunt bar ǵoy, mına Baton 95 degen, Baton 95 degen be, mına degen eki akkauntqa, ne, bir akkaunt kerek boladı da, hámme 80 bolsa, mına taslap beremiz de, 160 mıń som taslaymız. Sen sonı salıw kerek boladı. Bola ma? Ilajı bar. VCF Esport házirde altı kill. Klassik. Komanda, eń jaqsılarınıń biri. 13-37ge qarsı full squad. 3ke 4. Kayfarik, Mafiya. Да, да, jigitler. iPad laqaplı kompyuter. VCF. Eba, 13-37 hám kúsheyip ketken ba? Jota, NF, Nukus Family, NKS ǵoy, NF dep qoyǵan. Nukus Family, это aldınǵı matchta, birinshi matchımızda top 2 men baslap berdi. Eba, qanday ókinishli. Endi, no, soǵan jarasa kúsheyip, oyındı kúsheytiw kerek qoy da. Sonsha oyın aqırına shekem barıp, 4ke 4 jaǵdaydan ekinshi orın alıw NKS ushın úlken tómen jaǵday. Huseyn Karimov. King. Да, да, Erangel, jigitler. Sizler bolsańızlar, дальше basa beremiz. Erangel oynaymız ba? Senator, senator, saǵan jarasa beredi. Há. Eba. Warcraft, házir Warcraft shıǵıp atır, jigitler. Tak, tak. Yaq, yaq, Amerika joq. Akkauntqa kirip ketti birew. Kettik, jigitler. Ne dep tur bizim jora bar. Банан это. Frag bola ma erteń? Boladı, jigitler. Nege? Kúndiz bolsa qalay, jigitler? Normalno ma? Kúndiz bolıwǵa? Kúndiz bolsa frag. Frag kúndiz bolǵanda, jigitler, TDM это, basqa da kayf zatlar. Kimniń reakciyası joq, bootcamp deytindey sonday qızıq zatlar. И потом keshke qaray awır oyınlar kútemiz. Что там, нормально ma? 161190. Az barmadı, aytıp jibershi. Atı 161110 ketti. Az barmadı, aytıp jibershi. Az barmadı, aytıp jibershi. Murat, Murat. Bul komanda 26 игрок. Салавадин. Ебать. Ketti. Qalay, yoq, qalay, чё там, здорово, aman ba? Vineta. Dimne, Major, Key. Собес region это был. Да, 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 jigitler. Kontrolnikler joq pa, kontrolnik? Erangelden keyin WoW, это, jigitler, WoWǵa biz nastroyka, это, men kompyuterden qarap otırman ǵoy, jigitler. Men nastroykam, это, basqasha. Хотя qarap otırmay almayman onı, jigitler. Наблюдение joq qoy WoWda. Aurus. Jamala, Lukas, Bazar. Barlıq komandamız kúshli bizler. Топовый komandalardıń barlıǵı bizde. Ебать. Al ekinshi. Keyik tárepinen. Kimler tárepinen toqtatılıp atır bul komanda? Kúnime quttırıp atqan. Ne? Bul chek shıǵarmay turıptı mınaw. Anaw avtomatqa salıw kerek bolıp. Bir kórip jibersek. 8-de, eba, uyıqlap ketti, jigitler, это. Kompyuter menen oynap, jigitler, ele oynap ne alamay atırman da. Qızıq boladı negizi. A, King qalay dep turıptı deymen. King это nok bolǵan eken ǵoy. Bes komanda 12 igrok. Ha, qalay dep aldı. Windows 11 Pro Max. Ебать. Adamlar uyıqlaydı, biraq bizlerdiń balalar emes. 13:37. Awır júredi. 13:37. Qalay jetip keldim oyın aqırına shekem? KP komandasınan da igrok bar. Rozen, Konor, Jandar, Bek, jaqsı poziciya edi. Zona ещё olarda. 15-komandaǵa júdá qıyın jaǵday. 13:37 arasında úndemey-úndemey bir qutırıp alatın komanda edi olar. Jandar. Bratan, reklama qoyıp bermeyseń ba? Qoldı tóle. Sol puldı men frakka qosaman, jigitler. Pulın tóleń, reklama qılamın. И sol все pul frakka ózimizdiń ulıwma kibersport jumsaladı. Да, нормально так. О! Qayda biziń full squad? Ey! Ебать! Banan, это, bananı jaqsı oynasa, вообще так. Bir ózi oynamadı endi, sebebi komanda esabında 24 kill. Banannıń ózi 13 kill. Нормально. Ózi Aurus komandası ózi bastı. Что-то basqasha oynap qoyıp edi. Qaytqan bolsańızlar. 13:37 da jaman jetkenmedi, 12 kill. Ózleri ushın jaqsı nátiyje. Нахуй, one insane. Aha, Karim, one insane. Jeti kill, úshte. Kay, Baba, King, Warcraft. Tórt kill. Qarekeń, Azamat, Azbay. Altı kill. Veneca, Ajar, Alday. Alway. Bes kill topladı. Sol jeti Alfa Turan, TDM, Bazen, úsh kill. Jigitler, hámme bir-birine ozaman etip turǵan, janıp turǵan, joq, qaramas barlıǵı. Trash, Roma, Jakay, Panter, nol kill. Mirxan, TDM, Nitro, Salavat, TDM, Trace, bir kill. Neo, Madar, Farik, Aton, his family, NKS, nol kill, 10-orında, 10-orında Senator, tak, bir kill. Kasim, Tentek, bir kill. Sefiya Sport, toǵızınshı, altı kill. Jasik, Mafia, Kredit, Kay, Farik, Tilbek, nol kill. Ezo, bir, Apache, Prolda, Qarapayım, Qarekeń, nol. 17-orında Region, Aydos, Region, Region, nol kill. Ya, bir kill eken, a? Kursant, Knyaz, Borzi, nol. Bratva Sport, nol kill, 20-orında Unity, Rukarov, Fantaziya, Rixanbek, Boom, Strike, bir. Awız, Abu, Uzbek, Kriminal, Karlo, bir kill. Player, nol, XS yurıqları qalday ketken kórdińler, jigitler, birinshi orında alǵan komandaǵa ketti. Minusqa ushıratıldı bul komanda tárepinen. Biykarǵa qoymaǵan da, nol kill. Bul jaǵdaydan baslap, kózim esimde qalǵan Aurus komandası. Strah, Ilham, Qaraqalpaqstan, Stars, nol kill. Ena Strah, nol, 25-orında. Birinshi orında bolsa Aurus komandası Lukas, Jamalov, Bosh, Bos, Xazar и Banan. 24 kill. Banan eń kóp kill alǵan igrok. Karimov eń jaqsı igrok, basqa igrok, eń aqırǵı Banan. Kettik, jigitler. 100 layk, kettik. Keyingi matchtı jibereyik. Waqıt ketip atır. Jigitler, bir match oynayıq, qáytse. Da, boladı. 94 layk. Kettik. Sizler bar ekensiz, layklar arqalı bileyik, jigitler. Серьёзно, серьёзно говоря. Давайте kettik. Endi это настроение нормально, jigitler. Go, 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 go. Ey, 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 qoy, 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 ata berme dep, á? Ебать, mınaw. Ashsa, brat, ashajaqpan ǵoy, jigitler. Hawa jetpey atırıptı, sharshap kettim, ey, ey, tórtke túsirdik. Eba. Da, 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 brat. Raxmet, raxmet, jeke Aston Martin. Davay, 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 davay. Mınanday qılıp layk basasız ǵoy, jigitler, mınanday qılıp. 97, kettik. Ashıq kettik, jigitler. Давайте, давайте, jıynalayıq. Kettik, aǵa. Ay, yes, yes, yo. 103, eba, 110 qılamız ba? Jigitler. Qılamız ba? Oynap beremiz sizlerge. Что там, jigitler, davay, yaran kel, davay, davay, davay. Vauǵa, jigitler, yaq, búgin vau bolmaytını anıq. No, biraq erteńnen, erteń sizler qollap otırsańızlar, eki mezgil strim boladı, jigitler. Tezirek aǵaylarımızdı tarqatıp, strimdi tarqatıp, ya. Barlıq akkauntlardı kúsheytip atırman, jigitler, biraq TikToktı kótere almay atırman, jigitler. TikTokqa поддержка beriń da, jigitler. 1000 podpischik bolsa, jigitler, sonıń ózi jetedi maǵan. A, strim bolıp atadı YouTube'ta, jigitler. Как данный момент YouTube'ta strim bolıp atqan bolsa, TikTokqa hám ótemiz. TikTokta bolsa, YouTube'ta hám toqtap qalmaydı. Ekewin birdey alıp baramız, jigitler. Давайте YouTube, Extraction Game dep jazamız, ya, TikTokqa hám. 300 birdeńe podpischik, 360 pa, 370 pa podpischik bar, jigitler. Onı qalay kótersem boladı? Нормальный video islep berińler bolmasa. TikTokqa salıp kóremiz, ya. Поддержка bergenler, jigitler, waqtı kelse bizler de reklama alıp поддержка beremiz, jigitler. Sol TikTokta 1000 aǵayinǵa qalay jetkiziwdi bilmey atırman, jigitler. Эффективный qılıp jetkiziw kerek te, biraq. Bolmasa, aytaman, mende 16 mıń akkaunt bar, но ol jaqqan joq, aktiv etemen. Reydba, Ilhamman ǵo, Ilhamman. Klient jiberip atırman, Reydba, UC-ge. Skidka qılıp ber. Aha. TikTok akkaunt kerek pa, strim ashılǵan? Yaq, yaq, jigitler, bizlerde ázelden ne qılıp atqan akkaunt bar. Просто так, sol akkaunttı 1000-ǵa jetkirsek boldı, ar jaǵı qızıq emes, jigitler, ar jaǵı ózi kóterile beredi. Sonday reklama bolıp tur ǵoy. Ya. Qaytıp kótersem boladı, jigitler. Sol akkaunttı kóteriw kerek endi. Warcrafttıń logi menen, a? Давай, dárejede, a? Да, да, boladı. Давайте, yaqshı, хотя bes layk basıp jibereyik, jigitler. 110 laykta keteyik, давай. Ha, boldı. Odan keyin layk soramayman. Kettik, 110 layk, jigitler. Jáne 50 mıń som. Top 1 MVP ushın. Kettik pe? Júdá maqul, barǵan bolsa, sol bir tezlet. 105. Давайте, 110 qoyayıq, jigitler. Jetedi ǵoy, jańa laqtırayıq. Layklar. Да, jetedi, jigitler. Usınday, endi давно basayıqshı. Basqa da. Ol, это, ózimizdikiler menen salıstırmań, basqa jaqtaǵılar menen salıstırıń, jigitler, áste-ásten. Qaysı mámleketler bizge jaqın, qaysı mámleketler bizler menen dárejesi teńlew dep oylaysızlar? Sol mámleketlerden ásten birin izbe-iz ozıwımız kerek, jigitler. Sizler menen birge birigip, ol ózimizdegilerge menen jarısıp júrmey-aq qoyıń, jigitler. Ótse, ol atmosferada qalıp kete beremiz, jigitler. Taza ideya menen, taza jónelis penen kirip keliwimiz kerek, basqa jaqlar menen islesiwimiz ushın. Kettik pe? Uyıqlamaymız ǵoy, sirá. Bir match jibereyik, jetedi. Sebebi erteń obedte TDM boyınsha, TDM qılamız. Hámmemiz bir-birimiz benen, komanda. Komanda, biz komanda degendey. Ya, Koreya tanıslarıń bolsa, úsh pa, eki pe ashıwǵa boladı deymen da. Sonda qalay, jigitler? Типа, normal jerde ayttıńlar ǵoy. Boldı, boldı. 105, kettik, 110. Jigitler, 110 layk, kettik. Boldı, boldı, sonday zatlardı aytmasana, jigitler. Koreyaǵa barıp ketpesem. 107, úsh layk, jigitler, давайте, kettik. Obed neshede baslaydı? Bilmeymen, jigitler, qoldan kelgenshe, úlgergenshe. Erterek baslayman. Sebebi ıssıda, это, bir ventilyator qoyıp, báribir úyde jatpaysızlar ma, jigitler? Báribir hesh jaqqa shıqpaysızlar ma? Issı, нормальный konditsioner или ventilyatordıń aldında jatasızlar ǵoy, jigitler, da? Ya, wow demeymen, jigitler. Bootcamp pa или TDM ba, это kelisip-kelisip oynay beremiz, jigitler. Давайте, 108, eki layk qaldı. Qurı jatasızlar ǵoy, obedte tuwrı. Hesh jaqqa shıqpaysızlar báribir. Lучше obedte islep alǵan jaqsı bolıp tur negizi. Tayınman deseńizler. Bir gálle kóremiz ba? Молодец, это, молодец, jigitler, boldı, kettik, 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 kettik. Tayın bolsańızlar, boldı. Match, это, kettik. Tayınbız ba? Давай, давай, go, go. Miramar. Miramar ma? Neshinshi karta mına, jigitler? A, Miramar oynadıq pa? Erangel boldı. Boldı. Ya, ózgerttim ǵoy, jigitler, bayqamay qalıpsań. Nege sharshap atsań ǵoy? Uyıqlap atqan jerinen oyattıńlar ǵoy, jigitler. Давайте, ket, búgin хотя стрим bolsa, давайте, ózlerimiz qollaymız dedińler ǵoy. Sol ushın kettim ǵoy, jigitler. Ya, uyıqlap atır edim, jigitler. Bası awırıp tur ǵoy. Bası awırǵan qoyıp ketti ǵoy. Tak. Поддержка, поддержка, jigitler. Kóp jan-jaqtan kelip atır. Kiremiz, kiremiz, jigitler. A, men seni qalay kórdim. Kettik, kettik, kettik. Biziń chiterler birinshi kirip boldı. Da, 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 da. Go, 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 like, давайте, jigitler. Да, да. Aldaymız ba, jigitler? Jarıp taslaymız ba? Kettik pe? 63 igrok. Нормально это. Sebebi saat 1:30. Bizlerge bolsa pofig. Pofig. Kettik pe? Boldıq pa, jigitler? Turıń dep ayttı ayırımları. Uyıqlap qalǵan shıǵar dep edim. Ha? Uyıqlamayman, jigitler. Давай, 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 давay, давay, layklardan gúbirlep taslayıq, jigitler. Давайте, 150 layk хотя бы búgin. Erteń kúndiz de strim boladı, Quday qálese, siz дальше qollap tursańızlar. Energiya, это, sizlerden alaman, jigitler, men. Yus arqayın sawda isley berseńizler boladı, jigitler. Sebebi barlıǵı sizler ushın. Ayttım ǵoy men basta, jigitler. Skoro turnir tayın. Bang deytin jer ǵoy mınaw, jigitler. Bang, ba? Qızıl shıraq, jasıl shıraq. Ya. Tak. Ekran kórsetin. A. Boldı, jigitler. Aljasıp qalıppın ǵoy, ayıp bolsın, a? Bayqamay qaldım, jigitler. Ózim kórip otıra berippen ǵoy. Boldı, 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 boldı. Как? Fight. Fight как ketti. Здесь kibir. Kibir degen hit boladı. M24 Miko, bes shak, shaq, shaq shıǵıp qoyadı ǵoy, ne isteyseń? Rich, Hunter, Liver, Knight. Men kiyip alıp, Provanske. Ha, epeli. Mars. A, boldı, boldı. Vanga. Vanganıń erkegi. Enjoy, пожалуй. Qıyamet taktikasın oynap qoyadı ǵoy bizlerdiń balalar, e? Nege? Ha? Tak. Bir ózi. Qoy. KKS. Qara. Shutnik. Uqlawda. Andalası. Krasin. Tak. Bam. Tak, úzilip qaldı ǵoy, eba, ne bolıp ketti? Mehriban. Roma. Nege, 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 jigitler, ne boldı? Бэк там. Позже oyınshı olacaq Evropa. Молодец, kill sanı altaw, biraq jalǵız Bek. Kill altaw bola ma degenshe komandaslarınan, mundalaslarınan ayırılıp qaldı. Bul zonada Duman. Duman samal qarshish. Biraq. Biz family. Kóremiz, házir. Da, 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 jigitler, kompyuter kúsheydi. Erteń bolsa obedte bolasız. Windows Pro Max boldı. Нормально ma? Ózbekstan usı aqırǵı match al. Вот. Kúttirgim kelmeydi. 2 minut kútip qoydım, baǵa. Если здоровьем bársheńizge. Banan Z degen qayaqta ǵo, Qállibek Perdebaev. XS. Ya, бесплатно. Kire beresiz ǵoy, jigitler. Bul skladqa qarsaq. Не, прикол. Enkes de bar, Huawei de bar. Eko. Tústi me, brat? Так, házir tanıstıramız. Ебать. Adam kórdi, da, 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 jigitler. Awa. Чё там, jigitler, ya, búginge jeter aw. Uyıqlap qalayın dep atırman, jigitler. Mınaw, ári bildirmey atırman, mınaw, uyıqlap qalayın dep atırman. И uyıqlap qalǵannan góre, turıp qalǵannan góre, jigitler, usı rezultattı tanıstırıp, layk basıp alarsa, layk basıp alarsa, aǵza bolıp qoysańızlar, aǵza bolıp dep, proaktivnıy boladı, jigitler. Basqa ellerdi shaqırıwımız kerek. Birge qılamız, baramız, shaqıramız, sonday, jigitler, birge islesiwimiz kerekpiz. Ну, tayınman. Уже готов turıptı basqa strimerler, basqa eldiń strimerleri, jigitler. Но, erteń endi eki mezgil, jigitler, strim qılsam degendey oy bar. Давайте поддержка qılasızlar ma? Kúndiz TDM oynasaq, ya? Bootcamp deytindey hár túrli akciya shıǵıp, igroklarımızdı kóreyik. Báribir hesh jaqqa shıqpaysızlar ǵoy, tınıshsı ǵoy. Tak. Simple, one way. Venezuela, I love you, deydi ma? И потом one way, maze. Aha, 3 kill, 2 kill. Komanda sanı 5. 6-2-den. Mafia Grab, Neo, Farik, Nupis Family. Ебать, ne bále, ne bále, ekinshi orında qala berdińler ǵoy sen. Ana futbolda jarısta boladı ǵoy. Men ekinshi orınǵa krossovka qoysa, anday krossovka kerek bolıp qaladı ǵoy olarǵa. Specialno ekinshi orın aladı ǵoy, sonday bolıp tursa ǵoy sen. Mafia Graf, Neo, Farik. Aqsha kerek emes dep. 8 kill, Nupis Family. Bek, Jandar, Konda, Rozen. Так, jigitler, xosh, xosh, sawbol.